Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā saranti yo. Lohitā lohitā sabbā odātodātā taranti yo. Dhammā dhammā sammiñjitaṃ pavattenti pavattara. Evaṃ sabbā taranti yo dhātu me bhagavāti. ပထနဲ့ နည်းနည်းထူးဆန်း ပထကျမ်းတော်မြတ်ကြီးကို သမ္မာသန္တာသာ အနုလောမပတိလောမ အဆုံးအစ အဖန်ဖန်ထပ်ထပ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ Nīlā စံတော် မုတ်ဆိတ်သော မျက်ဝန်းတော်တကုံ စိမ်းစိုသော အရပ်ဌာနမှာ Nīlā ကြာညို ခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတစိုစို မြသားလိုပျက် ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တို့ တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိုက်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွေကြွေ အံ့ဩဖွယ်လျက် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītā စ သိင်္ဂီရွှေလို အရေးတို့မှလည်းပဲ ပီတာ မာ လှေကား ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိုင်ကြည်သီလင်း ပပဝင်ကုန်သော ranti yo ဝါရောင်ဝင်းလျက် ရွှေသိုရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိုက်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွေကြွေ အံ့ဩဖွယ်လျက် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Lohitā အာတို့ လျှာတို့ နှုတ်ခမ်းတို့နှင့် ရှေ့ဖဝါးတို့ လက်ဖဝါးတို့ စသော ကိုယ်တို့၏ အစိတ်စိတ်မှ lohitā ခေါင်ယံ နှင်းဆီ ကမ္မလ နီနှင့် ကြာနီ အလှပတ္တမြား အဆင်ရှိကုန်သော ābhā နီရောင်ဝင်းလျက် နီသောရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိုက်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွေကြွေ အံ့ဩဖွယ်လျက် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Odātā ဆွေတို့ သွားတို့ မျက်ဖြူတို့အစုံ အုံနှလုံးမွေးရှင်တို့ဓာတ်မှ odātaraṇī yo စံပယ်ကျယ်ရုံး စွန်ပန်းကုန်းနှင့် ငွေတုံးဘိုခိုင် စိမ်းပန်းထိန်အတူ ဝတ်လေးတို့ ပွယ်ဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွယ်စင်ကြယ်သော ဖြူသောရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိုက်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွေကြွေ အံ့ဩဖွယ်လျက် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Dhammā dhammā အထက်ဆံပြားတို့တစ်လျှောက်မှ အောက်ရှေ့ဖဝါးတို့တကို ထိုထိုသော ကိုယ်တော်၏အစိတ်စိတ်မှ miñjitā စ ခရမ်းသွေးအရောင် မရမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေ တပြောင်ပြောင် သပြေအရောင်အဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း pabhassarā စ နတ်မီးအရောင် လျှပ်စီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်ဝင်းလျက် ကြက်ရှာပြန်စိမ်းရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ရိုးရိုးရဲရဲ ပျိုးပျိုးပျက်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း pavassanti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိုက်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွေကြွေ အံ့ဩဖွယ်လျက် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Evaṃ ဤသို့ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွေ့ ဂုဏ်အထူးကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း sabbā taranti yo အညိုတစ်ပြား အဝါတစ်လီ အနီတစ်စု အဖြူတစ်ကြောင် အမောင်းတစ်ရှက် ပျိုးပျဉ် ငွါငွါ ခြောက်ပါးရောင်စိမ်း အပြိုင်ပြိုင်ကို စုပ်ပိုင်ရရှိတော်မူပေထသော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓသရဖူ ဆောင်တော်မူ၍ အောင်သူညိုရုံး အထွတ်မြတ်ဆုံးလေး ဖြစ်တော်မူပေထသော သောဘဂဝါ ထိုသုံးလောကညိုဖူး နိဗ္ဗာန်မူဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မေ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွေးနည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကပ်လပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို ဆွေမသာမုတ် အကျွန်ုပ်၏ တိရေ စပင်ကနိုင် ပန်းမြိုင်တော်မျိုး စိမ်းစိုနွေနှောင်း ဥကောင်းတွင်ကို တောင်းထောပေါ်၌ ဓာတု ထိုက်ထတု ပဋ္ဌာန်းဉာဏ် သွားစံကစားလျက် တဏှာကိန်းဝတ်တော်မူလေပါ သုံးလောကကယ်ရှောင် ရွှေဘုန်းခေါင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Yūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakanassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā byākarānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā byākarānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā paccamanā paccamanā byākarānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā byākarānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā byākarānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā paccamanā paccamanā byākarānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yetaṃ yetaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cetāsitikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayenā paccayo, sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayenā paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayenā paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayenā paccayo. Cetasikkā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayenā paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayenā paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayenā paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayenā paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayenā paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayenā paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayenā paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupañjanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Khandhāyatanaṃ khandhaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yathāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Paccayo. Pacchājātacittacetasikādhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākarā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākarānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhāne khatthi jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Magge khatthi maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo. Samanantaraṇiyodā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vikārapaccayo. Samanantaravikārā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vikārapaccayena paccayo. Avikārapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avikatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avikatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avikatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avikatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avikatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Candarandiva sukhetu sītavāyumāsanaṃ. Candarandiva sukhetu sītavāyumāsanaṃ. Meyyamedhāya sukhantu vuḍḍhantu sukhamaṅgalaṃ. Bhavato paṭhamyaṃ desanaṃ ကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူပူဇော်ကြကုန်သော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့။ Candarandiva လတစ်ခွင်ထက် ကောင်းကင်မှ ကြည်လင်အေးချမ်း ငွေရောင်သန်းလျက် ရွှင်လန်းဝေဖြာ ချမ်းသာတတ်၏ ပိုသာခွာသေး လရောင်ကလေးသည် Sukhetu ဤဝ ငွေနှင်းရေဖြန်း မိုးသောက်ပန်းသော ကိုယ်စိတ်ရွှင်လန်း ဘေးမသန် အေးချမ်းစရာ ဘိသကဲ့သို့၎င်း Sītavāyu ပင်လယ်ပြင်မှ တိတ်ခါဝေးပြေး လေနုအေး လေပြေကလေးသည် မဟာဇာနံ။ ကမ်းရှေ့တစ်လျှောက် အပူရောက်၍ နောက်ကျီစိတ်မှ မခံသာအောင် နေရောင်ခြည်လွှမ်း အပူသန်းသဖြင့် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ မအေးသာည လူအများကို သုက္ခေတု iva လေနုအေးအေးပက်ပြန် ပေးသဖြင့် နွမ်းသမျှချို့ပြေ စမ်းရေပမာ အေးငြိမ်းစေရပြီးသကဲ့သို့ ၎င်း evameva ဧဝံတထာ ပမာထားယူ ထိုနည်းအတုသာလျှင် mesaṃ ပဋ္ဌာန်းမြတ်ဒေသနာ မြတ်ရသကို မေတ္တာရှေ့ထား ပွားများအားထုတ် အကျွန်ုပ်၏ မေတ္တာရာ ဆင်းရဲရန်ဘေး ကြောင်းရာဝေသဖြင့် စိတ်အေးစေမှု အာရုံပြုကာ တောင်းဆုပတ္ထနာ ပို့မေတ္တာကြောင့် သာရဝေါ ကမ္ဘာပြည်ရွာနေတကာ၌ ရှိကြလေညောင်း သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် Sukkhantu ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအိတ်စာဖြင့် ချမ်းသာရွှင် ပျော်ပြီးပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhassa ဝရစိန်ဖောက်ခွေ ကျောက်တောင်လေးသကဲ့သို့ ပျက်စီးပျောက်ခြင်း ဆင်းရဲခြင်းတွေ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayassa နေချိန်နှင်းကြောင့် ဆီးနှင်းပေါက်သော ခန်းခြောက်မကြွင်း ဘေးပျောက်ကင်းကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddokassa မညှိုးမမှိန် တကိုယ်ချိန်သဖြင့် စိုးရိမ်မနှောင့် ကြောင့်ကြပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်းတို့မှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhamāṅgalāni pi လောကုတ်လောကီအလီလီသို့ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ အိတ်ထွေထွေ ကျက်သရေမင်္ဂလာအပေါင်းတို့သည်လည်းပဲ Uddantu တက်လာသော နေလို တိုးလာသော ရေလို တနေ့တခြား တိုးတက်စည်ကားလာနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယနေ့ယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူလိုက်ရတဲ့ ပဋ္ဌာန်းမြတ်ဒေသနာတော်တို့၏ တန်ခိုးရှိန်တေဇော အာနုဘော်တွေကြောင့် ကောင်းစွာမသွေ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ဖြစ်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bodhiyā paccayo hotu, idaṃ no puññamaṅgalaṃ. Bodhiyā paccayo hotu, idaṃ no puññamaṅgalaṃ. Puññabhāgaṃ sulabhantu, pamodantu sadevakā. No amhākaṃ ပဋ္ဌာန်းတရား ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူကြကုန်သော ကျွန်ုပ်တို့၏ idaṃ puññamaṅgalaṃ ဤပဋ္ဌာန်းတရား ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူကြရတဲ့ ကုသိုလ်မင်္ဂလာဖြာဖြာသည် Bodhiyā သစ္စာလေးအင် ခိုင်သဇင်ကို ပြင်ရှင်ဆွတ်ခူး ထိုဖူးရတံ ဗောဓိဉာဏ်၏ paccayo ဥပနိစ္စယ အမှီရ ၍ မုတ်ချရာကြောင့် ကောင်းမြတ်တဲ့ထောက်ပံ့ကောင်းသည် hotu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Idaṃ puññabhāgassa ပဋ္ဌာန်းတရား ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူကြရတဲ့ ဓမ္မဒါန ဓမ္မဿဝန ဒုလ္လဘအစစ် ဤကုသိုလ်ပုညအနှစ်ကို sadevakā ကမ္ဘာမှာနေသမျှ ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါမှန်သမျှ အနန္တတို့သည် sulabhantu ရွှင်လန်းကြည်မြေ ဝါကွမ်းပုံ စီးတီးသကဲ့သို့ ပီတိငွေ စိတ်မှထုံးလျက် အိဋ္ဌာရုံအထွေအထူး မို့လို့ကြည်နူး ကိုယ်ပိုင်အရ ယူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sulladhā ကိုယ်စီကိုယ်စီ အလိုညီလျက် စုံညီပြည့်ဝ အလုံးမျှတူ အရယူကြကုန်မည်သည်ဖြစ်၍ pamodantu လူပြည်တွင်မက နတ်ပြည်မှပါ ဆက်သွယ်လျက် အထက်နတ်ဗြဟ္မာချင်းမို့လို့ ဖျာသီတင်းကမ္ဘာတုန်အောင် သရဟုံ လျံလျံတောက်ကာ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ပတ္ထနာအောင်ဆု ခါခါပြုလျက် သာဓု သံအောင်နိမိတ်ဖြင့် အောင်ဘိသိက် သွန်းလိုက်ကြကုန်ရသတည်း။ သာ